Cymal 3, y standing block ar fi'n cychwyn yma yn yr adran goedwigaeth. Gerwyn Hughes yn cadw cwmni fi. A mae'n enwau mawr o'n un, Gerwyn. Oes, hein der top fleet wan. Elgan Piw, pencampwr Pryden yn un o'n nhw. Nydyn, Elgan Piw o Bala. Mi o chance def o Elgan. Fos i enw ar ei fes. Pawb enw ar ei fes, so fan hawdd i ni, Gerwyn. So'n hawdd, so beth lot haws yma se. Pwy sy'n gyda ni ar yr ail o'n Di Craig Holder yn yr stand 2 fan hyn. Un o ledi hwnnw. O Gaerfyrddin di hwn. A wedyn ar 3. Di Glenn o Trefor Clawdd. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ie. Mae yna 8 yma. Oes. A maen nhw gyd o wahanol lefydd. Mae yna 2 Gymro yn agos atyn ni beth bynnag yn does. 3 Cymro. 3 Cymro ar 1, 2 a 3. Felly, heb fod yn rhy biased, rwy'n ni obeithio bod yna Gymro yn mynd i gallu orffen gyntaf, ie Gerwyn? Sneaker da'n Elgan geith on de. Finan. Mae'n olol busnes yna fo, yn gwni weld. O ti'n dweud bod yna un lawr fyna'n cael ei dalu'n broffesiynol i dorri coed, oes? Oes, Ferry Swan di o Sweden. Yndi, oedd ei dedon bencampwr Olympic ar sgio. Wanwyl. Oedd, so... Ond i sgio'n helpu dim yn o'r un yn y gres yma. Ne di. Iawn, te, mae'n ar fi'n cychwyn. Iram, te. Sa'n iawn cael eiraw, sa'n Reit, ni'n barod i fynd. A dyma ni mynd o ffwr ar 3. Mae rhaid i gyd i deud, dyn eitha gyfartal, mi hwn yn dibynnu ar y floc, ynddi. Pwy geith y floc. Festa. Ie, mae'n eitha cyfartal o ran sgil, ond mae'r bloc yn gallu bod yn galed neu'n feddal. Yndi, Elgan mi round wans di. Elgan yn gyflym iawn yna. A mi Glenn round. Ar bloc 1. Elgan a Glenn, 2 Gymro. Ar 1 a 3. Pwy sydd bella ymlaen? Glenn am hwnni. Dwi'n clywed o'n tichan am hwnni. Di Ferry Swan di curo. Ferry Swan di curo. Ferry di curo hon. O Sweden. Pwy si ail? Elgan Piw wedi gorffen hefyd. Ynddi. Mi Glenn just about i diwedd. Glenn hefyd. A Glenn wedi gorffen. Wel, wir. O dan yn trwy. O'n i'n cadw llygad o'r Elgan. Ond y gŵr o Sweden yn mynd â hi o drwch blewyn yma yng Nghyfel 3.